Una giustizia carottada, in forma di un iscritto anonimo ed uno confidente, chi non fa che biere sa veridade. E sta a narrare che Francesco Rocca, accusato di essere su mandante desomicidio de Samuzzere di Nadore, est innocente. Ha cominciato che in questa sparagula s'arringa sua s'abboccao Mariolai, che Paris Angelo Manconir difendendo a Francesco Rocca in suo processo che si è facendo in sa corte di assise de Nugoro. Un'esposizione longa, questa desaboccau lai, cominciata a Manzano e accabata a Bortaidie, che ha cercato di caghettare al fondamento dell'accusa contro Rocca. E sta a narrare, si scritto anonimo arrivò a sa famiglia d'ore, e sa declarazione de su confidente. Ma vinasa su chi ha contato su testimonio Stefano Lai, confermato da su chi ha su babbo, Antonio. Saboccau Lai ha sottolineato che ha s'imputato l'hanno impedito di si difendere bene, che né Stefano Lai né su babbo sono stati intesi in udienza, e dunque salfavu l'arnada spezzi per non accusare su giovane non sono potuti esessire a campo. Su difensore de Rocca ha criticato l'usasio de sas indagines e sa maniera si chiede sus inquirentes pro l'armandare adennantisi, senza verguare su chi viti scritto in sa litera anonima o su chi ha su confidente. Lai ha letto in aula sas intercettazioni telefonicas e ambientales, in plur de sas declarazioni de sos investigadores che hanno traballato a sas indagines. Secondo s'avvocato sa veridade podia tessire a campo a ende sa possibilità di intendere sos testimonzor de s'accusa o de ischire su numane de su confidente, ma vinasa facende sos esames de su DNA a sos chi istan in gavoi. Lei ha che sa famiglia Rocca è sta a disponimento per paccare sos test de su DNA a sa popolazione de sa vita, belli 800 persones, che diata a permettere ed esegliare che in sicurezza su mortore de dinadore. S'accattano a mesutrettu che l'istituzione da esacale dipendene noi iscritti galu e tevina taffachere in sa riforma amministrativa che fa che sa giunta regionale in Sardegna. Sono uso 300 dipendenti della provincia di Nugoro, ente che pare destinato a barrare a pustisi de caere cancellausos entes intermedios, ma galu non si iscritti che in cale ruolo rispetto a sos assozios de sos comunes o a sas uniones e mescamente caleana a essere sas competenzias suas. Un'attera aduda pro sos dipendentes chi s'annanghete accussa supra su venidore in conto de traballu che a livello nazionale aiana per i propostus a mobilidade. Pro cussu puru in medas hanno risposto a s'appellu de sos sindacaus confederales e de sa funzione pubblica che oggi in totus as 8 provincias hanno fatto un'assemblea pro vavedare de sos pistichinzos issoro, una manifestazione pro ammaniare cussa chi s'attaffacher in Roma s'11 di aprile. Su sindacauso pedini a sa giunta regionale de modificare su disegno de legge de sos entes locales prima di approdare in aula, a maniera particolare che erene a ponnerdinare sicuro pro non bloccare sos stipendios e sos servizios, che bisiat un affortiamento de sas tutelas giuridicas, economicas e professionales de sos traballadores, che siano acraras sas competenzias e sas funziones intre province e comunes, in si schema istituzionale novu, certezas avinas pro sos precarios, e pedini de decidere supra sas sociedades partecipadas. Finas a como sa giunta non ha dato rispostas claras e pro cussu puru CGL, CISL e UIL Funzione Pubblica oie hanno deciso di smobilitare. L'eccellenza non si tocca, est una de sas frases iscritas in sos cartellos ammaniaus de sos studentes e de sos istitutos superiores de Nugoro pro protestare contra sa perdita de autonomia de su Dipartimento di Architettura de Saligera. Custu Manzano, in su matessi tempur de atteras manifestazioni in programma in totu sa Sardegna, sos studentes nugoresos hanno organizzato una professione pro dare sa solidariedade a sos cumpanzos studentes de Saligera, ma vinas a propedire a sas istituzioni nugoresas di apprettare sa giunta regionale a mudare parre e permettere a una facoltà che ha mostrato di essere una des armenzos a livello nazionale di sichire a traballare in s'ambito del suo sistema universitario sardo. Su Dipartimento di Architettura de Saligera, come che scommo, ha più un finanziamento di 300.000 euro in finanziaria, ma su dinare est in capo a s'Università de Tattari e procussu su direttore de su Dipartimento a dausar dimissiones. Sos studentes e pedini che cussu dinare siat dedicau che in un vincolo specifico a s'Università decentrata de Saligera. In sa questione est interveniu vina s'assozio de sos studentes universitarios Unica 2.0 che in Castello ha organizzato un addobio.
Amos a pedire a sa regione di istituire cantu primo un gruppo de traballo intre sos duos ateneos, sa regione e Sersu, nana sos studenter de Unica 2.0, che in sapunna de definire a maniera precisa e concreta su ruolu, sas prospettivas, sor dirittos e sor doveres des universidade in sa regione nostra, ma vinas a quistiones che ha su diritto a si studiu, sa residenzialidade studentesca, so servizios e sofferta didattica. Su tempus presente, escussu ube sa memoria istorica resessita a torrare in pala spezzi di una paie annos, chi sa riscu de si chirmenticare o de ammentare a metà de vattor de importumanu des istoria nostra, finza sa prurrechente. Una vrusiada de revisionismo a chircaude che vache scolare sorbintannos de su fascismu commente una dittatura branda, ove non battà più opposizione e bellettò fino a sale Mussolini, ma ischimmusu chi non figai, che battà più chi annao chi nono a sa dittatura, pacande chi in anno de galera sa difesa de sas ideas politicas suasa. In custos annos fini medas sos antifascistas processaur de su Tribunale Speciale Fascista, che aia dau una surre galera, in prur de sa pena de su confinu. Intre custas persones, coladas in su sedatu de su Tribunale Speciale Fascista, accattamus spezio un ugoresu, Giovanni Agostino Chironi, Diddinu, pro sa famiglia e sos amicos. Naschiu in Nugor in su 1902 dai giovaneddus er distintu pro attivismu politicu, partecipande a sa naschida de su PC in Nugoro. A sa vida de Diddinu Chironi, Marina Moncelsi, presidente des Istituto pro Istoria des Antifascismu e des Edade Contemporanea de sa Sardigna de Mesu, la dedicò un libru, Diddinu Chironi, un antifascista nuorese davanti al Tribunale Speciale. S'opera est stata presentata eris in sa biblioteca Satta, a s'addobiu coordinau da su commissario de su Cussorziu, Vannina Mulas, hanno partecipato Marina Moncelsi, Annabella Gioia, direttrice des Istituto Romano pro Istoria de Italia, da su fascismo a sa resistenza, e Luciano Maccioni. Su libru, imprentau da il maestrale, promediu de sos documentos de archiviu, iscritos e contos a bocche, contata sa vida pubblica e privata de Diddinu Chironi, chi, a pustirsi de su licenziamento de sar ferrovias pro caiones politicas, si che stramudau a Roma pro vachere su tipografu. In ibi ha connotu Antonio Gramsci e sor militanter de su PC, postu fora de legge de su fascismu, arrestau in su 1928 pro aere torrau a fache su Partito Comunista e sti stau processau de su Tribunale Speciale condennau a 7 anni de galera e a terror 2 de vigilanza speciale. In Regina Celi sti stau torturau, ma no ata mai traichius scumpanzos. Si viti opposto a sa dimanda de grazia fatta de su babbu e iati scontau battorannos e sinde de galera pro un'amnistia. Torrau a Nugor in su 1932 a si chiusa militanzia politica antifascista, mancari essere esempio sutta su controllo de sa polizia politica fascista. Diddinu aiata più vinzas una bella famiglia. A postir de su 1945 sti stau su primo segretario provinciale de su PC e fiti stau eletto cussizeri comunale. Diddinu er morto in su 1987 a postir di una vita dedicata a sa famiglia e a sa militanzia politica. Su libro de Marina Moncelsi vocatapizzu una figura storica des antifascismo nugoresu che appacau de persone su opposizione a su regime fascista. Sa pallacanestro Nugoro ata a giocare che in su basket sinna in sosi spareggios de su campionau de Serie D. Accabada si stagione a orologio, sa federazione ha deciso di allungare si stagione agonistica, dando sa possibilità a tutte le squadre iscritte a su campionau de si si confrontare. A tamaniau su calendario de sosi spareggios che in sa squadra de su girone nord, ove bisunu su Sirvone Spuru, contra cussas de su girone sud. Sa prima squadra de su girone A, dunque sa a giocare che in surti de su girone B e Gaisi Kinde. Sa pallacanestro Nugoro arribada a penultima che puntos frutto de chimbe partia arvintas a giocare che in su basket sinna e chieste sa seconda de su gruppo suo. So Sirbones ana a esordire in trasferta mentre sa gara duoso l'ata giocare in sa palestra Coni de Nugoro.
Sa punna desa formazione allenata da Marco Moledda è scussa di andare a da innanti scanto più possibile e non a essere vazzile caso rivale che sono issioso da un principio di stagione di importu, tancata che in 32 puntos in su secondo posto. In prusus Casteddaios hanno vinto 9 partite in fila a pare, mentre Sossirvonese arrivano da battoro partite perdias. Ma sa pallacanestro Nugoro ha mostrato che quando è sconcentrata può vincere calesiati squadra, finza desasprur fortese. Su basket Sinnai, Duncasa, deve dare cara.